Hello, sopi u le naote ho jouse, amasapen in nabonchauvin nikho pha. Tulai inam sung dinmun ho hi ivetna hile lainatna le thangtomna aum mama jing tan, chutah jongle jachat jong hi aum behseh tan ahi. Tuni chan geiyin gal film ho henlang ahilou gal story ho ivetna hile koimacha agalmi toh solution khat aum tokah sea kichibai hi aum hi kahepon. Chutah jongle gal laitah a Meitei toh melma toh kimuto jing, kihou jing, kivop jing hi Kukite bou hi kahen ahi. Hijeh a igeltoh chah le jachat aumin, gam le nam a dinga panla ho jousen, gonoi, dainoi, gamnoi, thingnoi a hinkho kaman jouseu hi, nangho nopsahna di bep, nangho kichepna di bep ma hinkho kaman ngam u tam, tin kagel jin ahi. Tuni nikho a hi vetau. Kathem jilna mun uva jong koimacha in kijom thei talou. Chutah jongle min aji acha ahin dalha a, gam le nam a dinga hung kipedoh a, angai lai cheng jong ahin dalha a, eima, keima henlang kaloi kapai katohkhompi hin jongle min adongma ngaitah, aji ngaitah ahin dalha a, gam le nam a dinga ahung kipehdohna te ho hi, idinga tuni nikho hi asumil itam u hitam. Isei uva politics hi, politics hi iti uvin, hinla politics kichem dingin ichavei uva, i politics kichem u hi, mingol politics kichep danin kagel in ahi. Kagel a kathang atomin kalai ana e. Lamkai ho jouse hi ka oimo nom pon, ipi jeh a lamkai gam ngailu tahtah aumin. Hinla lamkai hi a, gam le go ngailu theilou. CSO ho kahepon, ahilou koi kahepoi. Hitobang bep sivai namna itoh toh jing la lungset tah in kingah doh u hite. Sum le pai muna thei di bep, ahilou alen alal toh kihou theina di bep in natong tapou hite. Veuvin, nampi mina mollemsa isopi ho hi nageldoh lou ham? Tua hi alung atahsa mun lhadai lou jong um ding ahi. Duty muna thi jong um ahi. Kikaptona bou a athi chu nampi dinga kiuseh athi bouseh ahipon, aboncha akoi koi duty muna henlang ahilou hoilai lang, nampi mina mollemsa ho hi geldoh u hite. Idinga nampi mina mollemsa ho hi geldoh louva tuni nikho hi iumchan ikhanchan ho hi hiti bep sivai jachat umtah a kisah u hitam, gel uvin. Nampi mina mollemsa ho, a insung mi ho jong gel uvin. Chutah jongle a insung mi kiuseh ahipoi. Meithai akisoh jong aumin. Aji in gam le go ngailut jeh a hung kipedoh a, meithai kisoh jong aumin. Ahilouva le acha chaga asoh jong aumin ahi. Chutah jongle isopi u inao numei ho akirape jong aume, akisuse jong aume, ajunthahna kikhoipi jong aume. Hiti chu nasopi, nanu ahilouva le na u numeinu, nanao numeinu a dingin gelin nathoh jou u hinam? Kagel in ahile kalai ana mama jing. Idinga ipi pasal ihiuva tuni chan gei thangtom theilou ihiu ham? Gonoi dainoi a hinkho kaman nau hi, nunao chapang lungmonsahna ding le gam le go huhdohna ding ahi. Hinla tuni nikho in kaven ahile, gam le go huhdohna ding le nunao chapang lungmonsahna dinga kapanlahna ho hi kichep nopsahna bep, politics kichep nopna bep, imacha muna lou ding khat in ikipei uve. Hiche ijeh chun kikhel phat hitalou ham? Idinga Kukite momo ikikhel theilou ham? Kalai ana mama jing e. Lungna chimset in namna neitohsah uvin nam ngailu ho hi. Kangailut nau hi neivetsah uvin, kavetsah na nam mipi kahetsah nom uve, kahetsah nom uve kati chu. Ama din din a thi ding man ding hijongle kabol nom uve, kado ngam uve. Hinla thudih thutah a nam natong lamkai ikisep talou jeh u hin. Tuni nikho in kaloi kapai, anga ho jong ka oimo poi. Ahilouva le gampam jamdoh jong ka oimo poi. Ipi dinga kioimo toto ding ham? Ajeh chu eivaipo diu adihtah umlou jeh ahi. Kivaipohna adihna muna koimacha chapang athang poi. Ahilouva hile nam mipi athang poi. Tuhin kho le veng jouse akidalha lha jingin ahi. Chutah jongle gal jeh in jong kho le veng tampi hi dalha in aum tai. Tan, ipi jeh a dalha aum ham iti ahile, haosa system. Chutah jongle ikivaihop dan u adihlou jeh ahi. Tuni chan gei ahi, koimachan gamsung hi ahuh nomlou ahi, thengtah in seileng. Hinkho phal ngam louva koimachan ahuh lou. Ajeh chu haosan kagam, kagam, kagam nati uva ahile, najah u chalom, nakihuh kha uvam non, haosa sese in tua kihal sese non nakihuh jou uvam? Khocheng umlouva haosa um theilou e. Hijeh chun Na melma achan sang hin, gel thei leu chun, na jat na nam mipi leu chun, tuni nikho min thingam leuva pi ding, ama in mun, ama lou mun hung hi teng le, i gam u jong hung bit cheh cheh ding, bazar ahilou vai le, ipi pi town hospital ho, aban ban hung kisep ding ahi. Hijeh chun, maban joh a hi kikhelna ding ngaicha ahiuve. I gel a lai nan langkhat na haosa hon achom chom in vai apei kit uvin. Langkhat na CSO hon avai chom pei. Langkhat na arms lang in thil chom chom pei kit in. I politics kipei dan u hi nunao chapang lungmonna ding ahi tapoi. Ka gel in la ka lai jong anan ka thangtom in. Gam le nam ka ngailut jeh a bou tuni chan gei ka ngol pan ham ham ahi. Gam ka it dan, ka ngailut dan. Chutah ka pankhompi hon gam angailut jeh uva tuni chan gei tong ham ham ka hiuve. Hijeh chun kikhel phat ni talou ham akiti jong le kikhel phat lamkai pha neipi uvin tin Pathen koma kitao tao hin le lamkai pha jong akimu thei mong mong pon. Lamkai jouse oimo ding ahipoi. Mipin jong lamkai imo tah tah jing uva lamkai jouse ta. Ki oimo tona im, i nam u hi, ken nampi a dinga ipi ka boldoh thei um am ti hi i gel pouve. Hiche sangin nampi a dinga min thilpha khat ahin sei ahile, ipi a ka lethuh a, ama seipa sanga kei a hoi jo ding ham ti khat joh hin i bol uvin, sei tho i tam uvin, atoh tho i lhom uvin. Hi sangin nampi a dinga ken ipi ka bolpeh thei am, ka jat ka nam mi a dinga ipi ka bolpeh thei um am ti hi ken pan ka hin lah chunga ka kigel lhahna khat hi. Ka jat ka nam a dinga ipi ka bolpeh thei um em tia ka kigel lhah in. Hiche ka kigel lhahna chun, o, ka jat ka nam a dinga hin frontline mun a che ing ka ting, jat le nam mipi hinkho ho hi vengtup ing ka ting, gam le nam ho hi vengtup inge tia, hitia chu ka hung kigel lhah a, ka hung jih a, tuni chan gei hi ka lung lhah dai ni aum e, min nga kom in, ahilou ipi na bol ham, angol na him, iti nikho um e, hinlah ken ka donbutna kha, keima kigel lhah a che ka hi. Chutah jong gam le nam a ding le, nunao chapang lungmonsahna dinga che ka hin, chutah jongle nampi mina mol lemsa ho ding gelkhohna jal jong ahin, chule a insung mi meithai chaga, gal jeh a um ho, hiche ho geldohna jeh le, khonung teng le, i gam u hi huhdoh a, chutah i gam u hi aneo louna dinga panla a che ka hi tia ka kigel lhah ahin. Tuni nikho hin ka gel in ahile, lamkai tamjo hin, atong lou ho hin, asei tho ho joh hin, chamna na dei tauvin. Hiche keiho atong ho dingin lainat aum mama jing uvin. Ina toh thei louva toh dauvin ti, ka ti hi jing ahi. Hijeh chun, tuni chan geiya gamgi eingahpeh ho jong hi, nunao chapang te hon thusei la sang ching thei u te, alhah daina diu, athasetna diu hi lungset tah in sei hih uvin, nei seipeh hih uvin. Ajeh chu keiho hi, ka ngol jeh u vang ka pan u hi maithei inte, gam ka ngailut jeh u le, nunao chapang lungmonna dinga panla ham ham ka hi nge, ka jou pouve, nam mipi ka lungmonsah jou pouve. Hijongle lungset tah in, na chate hon ka jo kham bep uva pan ka lah uva, gam le nam ka huh uva, gam ka ven u hi, lungset tah in nei sanpeh them uvin, tin ka hung taovin. Chutah jongle, tuni chan geiya, melma toh kimuto jing, ahilouva le melma toh kimuto jing ding, melma toh chibai kibolto jing ding, na kigel lhah a, na kigot na, lungset tah in, hitabang lungthim chu na nei ahile, Kuki society sunga pat in pan nung lah dan. Ajeh chu nampi natna ahi bouve. Hijeh chun nam mipi het diu khat hi, lung na chimsetna nam na toh theina ding hin lamkai pha, chutah kivaipohna pha, ahoi ngaicha tauvin ahi. Hijeh chun Pathen henga jong hat tauvin tao jom jing u hite, lung lhadai pou hite, kei vang kinepna ka nei nalai jin ahi. Ajeh chu Bible hi i sim a, Old Testament i sim a hile Israel te jong lamkai khat mimon khat hung kikhel hite, kikhel khel khel jing, achaina a gamtip gamlhung u ahi. Hiche bang chun Pathen in akhatvei le hin Kukite khatvei le kikhel sah nante tia hi ngah jinga panla ka hiuve. Hijeh chun kioimo tona adimin i nam sung u hi min thilpha khat sei le thilse a lethuh, min thilpha khat sei le, o, kipa me ti sanga hiche chu hoi poi ti, ti te khat te hin ipi point pa chu hoi em ti hi ngah sei ding aumpon. Hijeh chu achaina pen in melma toh kimuto dinga lunggel na nei lhah hile nam na toh dan. Phai a chin lang na thi nom lang thi lang chu dam kipoh na pi lou ahi. Nampi mina mo lemsa ho ka geldoh in, ka lainan, tulai thusoh lasoh ka vetna hile, akah kum le thasetna kum aume, lhahdaina kum aume. Hijongle nunao chapang gam le go akidalha ho hi akinunglo dohna phatecha akihuhtup louva, kiventup louva hile, phat khat tengle gam kichan cheh cheh ding, khonung teng le iji le chang kinei a, itu icha a koi koi nang kinei teng ahile i gam u neo cheh cheh ding kanop lou jeh uva tun cha pan la ke. Hiche nampi min a dingin naha tong in tang uten thudih thutah nampi natong tau hite, kakipah e.